Muli pong sumati ng kapayapaan ng Panginoong Diyos, mga kapatid, lalo na po sa aming mga kababayan. Salamat po sa Panginoon sa isa pang mabuting pagkakataon na meron tayo upang magkarinigan at nag-aanyaya po kami sa inyo mga kababayan na tayo po ay sama-samang dumalangin sa Diyos upang ipagpasalamat po natin ang mga kabutihang ating nasusumpungan sa bawat araw. Kung inyo pong mamarapatin, samahan po ninyo kami. Simie kpɔnak besi agbe. Ne mi dzibe Yawoɖa ɖeka kple mi la, mi nɔ kple mi esime miayɔ Mawu. Mina mia katã miado gbe ɖa. Panginoon, naming Diyos, Aƒetɔ mia Mawu, mia Fofo, Mawu nuso katã ŋutɔ. Akela miele akpe dam na agbe kple ŋusẽ si nèna mi. Akpe ɖa wò ɖe ŋutifafa si le míaƒe dziwo me, siwo míate ŋu ase le mía ɖokuiwo me. Togbɔ be míele ɣeyiɣi vɔwo me hã, ekpɔ míawo kple mía lɔlɔ̃tɔwo ta. Akpe na wò hena mɔnukpɔkpɔ si nèna mi be míadzɔ ɖe xexe sia me. Eye nu si míebia na mi wɔne wuna le ɣeyiɣi si dze la nu, vevietɔ le afɔku yiwo me. Woe nye ame si le dɔ wɔm ale be míanɔ anyi le tomefafa me. Fofo, naneke meli míatsɔ aɖo eteƒe o. Na míaƒe akpedada kple kafukafu la na ade wò kɔkɔeƒe la. Nenema ke míebia wò kpeɖenu. Fofo, míɖe kuku na anɔ kple mi le míaƒe ɣeyiɣi la me. Nu geɖewoe he agbegblẽ va amegbetɔ ƒome dzi. Eya ta naka asi dzinuti na wò nuwɔwɔwo. Lebe luʋɔwo woatrɔ ava gbɔwò azɔ le agbe ƒe yeyinyenye me. Alebe nene ƒe afɔku siawo, nene ƒe nu siawo katã, ame aɖeke mele míayi egbɔ o, eye teƒe aɖeke mele dedie le míaƒe ɣeyiɣi sia me o. Negbe be míanɔ wò nublanuikpɔkpɔ kple dzikpɔkpɔ te ko. Kpe ɖe mía ŋuti be míata mɔ aɖe si dzi míato asubɔ wò. Fofo, fia mí emɔ si dzi míato, alebe mía katã míate ŋu asubɔ wò. Zi ale si nèle agbe kple ŋusẽ na mí. Tsɔ vodada siwo míewɔ la ke mí. Akpɔ nublanui na mí Fofo, eye megagbe mí o. Megaɖe asi le mía ŋuti o. Ɖe mɔ na mí be míanɔ anyi ɖekae le dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ la nu si dze nuwò. Akpe na Fofo ɖe wò lɔlɔ̃ si le asiwò na mí la ta. Le mía Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Live
Nyatewo akpɔmi Ŋutegã le UNTV 37 dzi kple MCGI ƒe yavalawo eye nyatewo akpɔmi fifi le UNTV YouTube dzi. Míawoe nye Mawu ƒe hameviwo eye míedo nye bɔkɔ na mi tso Filipi dukɔa me. Esia nye MCGI ƒe dɔmenyowɔwɔ la. Sabayang pinagpala ng isang buklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin ang patunay nito. Ang ating lahat ng katotohanan, bansang banal ang lahi ng mga hinila. Ang bayan masikap sa mabubuting gawa. Diyos ang sandigan, MCGI. Unong salamat kasama sa kapatirang tunay ang galinga. Lumiliwanag na sa mundong natirimlan, ipinapahayag sa Diyos ang karangalan. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin ang patunay ito. Ang dating daanan ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hinila. Ang bayan masikap sa mabubuting gawa. Diyos ang sandigan, MCGI. May pag-ibig, may pag-asa, pananampalatayang gumagawa sa mabuhay o hawatan. Jesus tayo'y matatagumpay. Ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hinila. Ang bayan masikap sa mabubuting gawa. Diyos ang sandigan, MCGI. Ng katotohanan, sumasambang tapat sa buhay ni Diyos Ama. Sa isip, sa salita, mabubuting gawa. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, MCGI. Christ Church of God International. Magandang gabi po. Ngayong gabi ay makakasama natin bilang virtual audience. Efienami. Hena efiensiamesio le miaƒe kadzi wo nye mianɔvisiwo tso San Pablo Laguna chapter. Ame si le wo nu la eye Nɔviŋutsu Dexter. Aleke miedo fie nyi bɔkɔ na mi le Laguna ŋutome. Efie Nɔviŋutsu Daniel kple ame siwo katã kplɔ mi ɖo akpena Mawu be miawo miekpɔ gome le MCGI ƒe dɔmenyowɔwɔ la me. Miawo kple mianɔvi siwo tso San Pablo City ƒe ƒuƒoƒea me. Woawoe nye esia. Yo akpe geɖe Nɔviŋutsu Dexter tso Laguna ŋutome. Miawo kple mianɔvi aɖewo hã wole ekadzi kpli mi. Wo kple eɖewo hã woawɔ ɖeka kpli mi ale be mia ade
mianovi amegbetɔ aɖewo gbɔ le Laguna. Ame siwo nye kuviatɔwo nya kae dzɔdzɔme nuti nunya gblɔ tso kuviawɔwɔ nuti na ame aɖe nye kuviatɔ eye nya kae ŋɔŋlɔ kɔkɔe la hã gblɔ. S-Force ƒe anyadzigbalẽ la gblɔ be kuviawɔwɔ la enye ame aɖe si media dɔwɔwɔ o. Esia gɔme nye be ame la enye kuviatɔ esi medzi be yeawɔ naneke o, esi medzi be ya ado vevie ɖeɖi nate nu o, togbɔ be nutete le enu hena wɔwɔ hafi, gake ya medzi be ya awɔe lo alo adi nu bubu aɖewo awɔ si ma akpe fu ɖeke o. Kuviawɔwɔ la wotsɔe sɔ kple susu geɖewo abe ame aɖe si ŋusẽ mele esi geɖe o, alo ame aɖe si medoa alɔ edzi o, alo ame aɖe si medoa vevie o, kple ɣeyiɣi aɖewo la nuɖuɖu maɖu nyui kple agbenɔnɔ gbegblẽ aɖewo siwo medze o. Be nànye kuviatɔ la, esia hã gblẽ nu le ame ŋuti, enana ame ƒe dzi gbana eye ame aɖewo vɔna be yewomate ŋu awɔ nane o, eye ame aɖewo hã ame ɖokui ŋusẽ dodo xɔxɔ hã mele wo me o, eye na ame aɖewo ya enye seselame nyui be yewoma aʋã kura o. Nukeke blibo la katã le Kanedia ƒe nugɔmekula aɖewo dometɔ ɖeka be gblɔ be amegbetɔwo la enye nane si le bɔbɔe be woanye kuviatɔ, gake menye nu nyui wonye o. Be ne enye kuviatɔ la ate ŋu awoe be wò lãme ma ase o, nye kuviatɔ mawɔ ŋusẽdɔ bubu aɖeke o. Wɔna siwo le vevie hena míaƒe lãmesenɔnɔ, esiawo la egblẽ nu le míaƒe susu me kple míaƒe lãmesenuwo ŋuti eye wòhea dɔlélewo vana esime ame aɖewo alolo gã alo ame aɖewo axɔ sukli dɔ. Nene ƒe nu siawo la ewɔnɛ be ehea eku geɖe vɛ nɛ eye ame xexlẽme 5,000,000 kple dzivɔ woku. Le kuviawɔwɔ megbe la, esia hã egblẽna ŋu le ame ŋuti womenɔ agbe nyui o, eye esia ame ɖokui makplamakpla wònye. Kuviawɔwɔ hã ewɔnɛ be ame aɖe mete ŋu de ŋgɔgbe o. Ame aɖe si nye kuviatɔ eƒe susu mewɔa dɔ nyui o, eye esia la enana eƒe susu nɔa miɔ. Kuviatɔ la ezana ɣeyiɣi geɖe be wòaɖo biabia ɖe nu, eye gawu la ɣeyiɣi aɖewo la womesea biabia gɔme blibo o. Yete ɖeko le eteƒe be míadzudzɔ kuviawɔwɔ eye be míadze gbagba be míanɔ nu siwo hiã be míawɔ la wɔm, be esia nava eme la nuɖuɖu si nedze ate ŋu ahe nu geɖe ave ale wòdze be nàdo alɔ na agbɔ ɖe me, gbɔdɔdɔ ƒe nuwɔnawo ɖe ɖoɖo nu, eye gawu la gɔmesese deto nyui aɖe kple ale si wòle be wò susu nanɔ le agbe me. Be nànye kuviatɔ la, ŋɔŋlɔ kɔkɔe la gbe sia míaxlẽ Romatɔ ƒe agbalẽ 12. Egblɔ bena ne vevie dodo hiã la, migawɔ ƒome o. Le Tagalogbe me, ne vevie dodo hiã la, migawɔ ƒome o. Mixɔ dzo le gbɔgbɔ me. Medze míanye kuviatɔwo le míaƒe vevie dodo me o. Ele be mía ado vevie asubɔ Aƒetɔ la. Azɔ nu katã wogbe esia ɖo. Susu katã Mawu gbe kuviawɔwɔ ɖo. Ana nanye vevie dola. Mina mía axli. Petro ƒe agbalẽ 2 ta 1:5 yi ɖe 8. Elabena ne nu sia le mia me eye wòtsi aku la, sɔ agbɔ ɖe dzi la ana mianye kuviatɔwo kple amematseku hena mía Aƒetɔ si dzedze mía Aƒetɔ Yesu Kristo o. Ne nu siawo le mia me, yeta na ame be manye kuviatɔ o la, ele be wòanye kutsela.
Gblɔ tso kpe ɖe míaƒe xɔse la ŋuti. Amewɔwɔ megbe la sidzedze megbe la ame ɖokui dziɖuɖu. Le ɖokui dziɖuɖu megbe la Mawu sosroɖa megbe la nɔvi lɔlɔ megbe la lɔlɔ na amewo katã. Ne nu siawo le mia me la mianye kuviatɔwo o, va wònye be nànye kuviatɔ. Le Biblia ƒe nyanua edzi be amegbetɔ nanɔ dɔ wɔm. Mese English ƒe abe bubu aɖe bena kuviatɔ la gbɔgbɔvɔ ƒe dɔwɔnue. Ne enye kuviatɔ mele naneke wɔm o la gbɔgbɔvɔ la ayi edzi anɔ wo tem anɔ kpɔkpɔ ta kristotɔ la mevona o, enɔa dɔwɔwɔ dzi. Agbeme ƒe nya ƒomevi vovovowo li. Xɔse ƒe nyawo, gbɔgbɔme nyawo si míate ŋu ase eye akpɔ le MCGI ƒe channel la dzi. Ɖe kuku mia like eye mia amen na amewo eye mia subscribe na mi ale be video vovovo si mia ade afi ma la ade mia gbɔ. Eye hadzidziwo le afi ma kple nu bubu ƒomevi siwo ado dzidzɔ na mi ale be míaƒe agbenɔnɔwo nanɔ Mawu ƒe nufiafia kple eƒe nyawo nu. Le ɣeyiɣi aɖewo me la amegbetɔwo la woƒe ƒomeawo eye nye nu si gbɔ wokpɔna gbagbiagba alo woƒe dɔwɔwɔwo alo woƒe nusɔsrɔ̃wo. Yeta mi bia mia nɔvi amegbetɔ aɖewo be ne mi anya nu si wòdze be amegbetɔ nadi gbagbiagba le agbeme. Tungkul dito, panornya po itu. Ada kuku mi kpɔ esia ɖa. Meɖe kukua ɖe afi kae exɔa le meɖe ku agblea ɖo ɖe asia meɖe kuku ale megbe gɔme ɖem ta nyemate ŋu axɔ ƒe numero fifi la ta meɖe kuku ƒoŋu ɖo ɖe ankunye ŋutɔ masi esia akpe kaka. I think like doing what makes you happy, like not waiting to do what makes you happy, it should be a priority. I think that like everything Mele susumbe. in the end, if you just do what brings you joy right away. I think a big part of it is right, like your social life. I think right, a lot of the talks of even the effects, right, like post-pandemic, right. It talks a lot about. Right, like how we've kind of taken a hit in terms of like socializing with others and just staying in touch with others. The social aspect of our lives like bleeds miaƒe hadede le miaƒe agbeme, miaƒe susume kple miaƒe seselame la wonye nane siwo hiã le miaƒe agbeme. be it friends that we haven't talked to like since the pandemic or even those that we have, just meeting in person and seeing one another. I think it makes a big difference. And I think a big part of it too, at least for me, is this spiritual aspect. So I practice Christianity, and I think realizing that I think my faith has taken a hit, during the pandemic, and not being in community as much. And so I think that's something that I personally want to prioritize more coming out of this pandemic, and being more intentional in that. So. Yeah, my grandparents passed away a few years ago. Mama nye tɔgbia kple mama nye wogblẽ na mi. Didn't spend a lot of time with them, so she told me to like try to spend more time with the family. Wogblɔ nam be mi azã ɣeyiɣi geɖe ɖe ƒomea ŋuti. My family. Keluarga saya. Family, you got to take care of your kids. Keluarga, kamu Wo ƒomea nakpɔ ɖeviawo ta. Help your family.
akpada wo pomanuti hero back home. la apama And prioritize God. This should be your number one priority. Go to church. mia ide solima Base everything. Whatever you do in life has to be. nusio kata miona la agbamala ala mia we de mauta Unahin sa buhay ay yung dapat makilala natin ang Diyos. Kasi ito ang pinakamataas na antas na sijeje mau eye anya gba ela bana esienya sijeje pokokoma kekiake alo nunya siu nya kpo la anyigbaji panlupa. Madali na lang yan. Mahalaga. Diyos ang uunahin natin. Kasi ito mag-guide sa'yo. anyigbaji nuwo wola bobwe kake esile vevie la wawe nya mau po nuwo eye sienya nya dren kuku alo nya didi demie mau awe nami dokwe ujibe mia di mau po pia do po gbagbia gban kple epe joju nyenye yeta amabubo ula vodadawo ala bo ula gadim nugbanto sidim ula ayenya ga kwa na wobu mau jale siga ala wusiko yeta galawusi nti papa malawo ma o galawusi ka kuma tendrana na kado o bubu ula kwa ula uhiu matum adola nugbegblon wo mau dene kuya nugbanto ojibu wadi eyenye mau ala be yagbe nunyisi ukata la agbamalacho de wo dowodwita ma gamamalina mau wa eje abe na lo wo dowodwi wu amesi la agbenamo wala mawi na agbe poda amado olila omo wado adaka okaka la agbe abenu biala na amesi la mawji omo la do adaka wo okaka la agbe mau awon kunam ba wala agbe jo chijajate kakela bomo wao o akaka sinoto siwo avula wosi khila wosi hala akpapuawo ayete olevevie amesi na agbela alevevie wo dodwi atanga no asiwo kakama umala asiwo ola manyu la nyatepo ma kron no wanyeba gagadela asiwo kasino gadela asiwo menye eyenye gomadodo la o la biblia Gblɔ luka ta ton pipi aton eyo o Gblɔ tawi eva pipi aton eyo o Gblɔ na wo bena mi kpɔnyi eye mi le bena mi adokui le nukekle nuti ela bena amaƒe agbe menua eƒe nukpɔkpɔ vivivo la me o dene kuya amaƒe agbe mele eƒe nukpɔkpɔ vivivo la me o amaƒe agbe mele eƒe kesinɔnuwo kpɔkpɔ me o agbe le vevie wu wo nudodowo kple nuɖuɖu jelesi agbe le asiwo la esia enye kesinɔnu gã siwo mate ŋu atso sɔ kple naneke o mianɔvi amegbetɔ aɖewo le mia si wonye kesinɔtɔ gake ayikuwo mele wo me o ɖe wòle be woava aƒli kura ne peso milion sɔŋ woazã aƒli nu ka tae ne woe wònye be enye hiãtɔ eye wo ayikuwo eve katã le dɔ wɔm eye ɖeka woƒle nɛ milion ɖeka ke milion vee ma nuku ɖeka la enye milion ƒe afã home yeta wo nukuwo xɔ asi nenema ke wu ne na abu wo agbe blibo la katã milion ewo koe wonya yeta nu ka te na wu ɖokuiwo ɖe dɔwɔɖui ta eye naŋlɔ mawu be evɔ adzɔdoga le asiwo alo wo ga zazãwo alo nunya gɔmesese si mawu na wo miwɔ ɖe eƒe se dzi adi eƒe fiaɖuƒe la gbagbagba midi mawu gbagbagba le nuwo katã me. Ating mass indoctrination kung loloobin ng Panginoon, yan po'y pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoong Hesukristo. Mabigyan natin ng puwang sa ating mga buhay ang mga salita ng Diyos at kung papaano ba tayong makagagawa ng kanyang kalooban.
Yan po ay sa August 8, araw po yan ng Lunes, alas 7 ng gabi. Atin pong pagsalusaluhan at pag-usapan ang mga aral at doktrina ng ating Panginoong Hesukristo. Amin pong ibabahagi sa inyo ang aming pananampalataya at iyan po ay sa pamamagitan ng ating pong mass indoctrination. Translated po tayo into 20 international languages at maaari po ninyo mapakinggan kung ano po yung preferred language ninyo. At sa local language naman po, meron tayong 8 translation na kung saan ay pwede din po ninyo mapakinggan ang ating pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoong Hesus. Kasabay nito, ang ating pong MCGI channel, patuloy namin pinag-aanyaya sa inyo. Paki-like, share, and subscribe. Yan po MCGI channel. Inyo pong mantabayanan ang iba't ibang mga video uploads na atin po namang inilalagay dyan para sa mga bagay na makakapulutan natin. Api me akpɔ miaƒe video kple nukpɔkpɔwo le afi ma ate ŋu akpɔ esewo kple dzɔdzɔnyenye tso nu siwo Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe la gblɔ la me. Emegbe la, míawo kple mía nɔvi siwo netso Members Church of God International tso Laguna. Nɔviwo le mía si eye eɖewo woawɔ ɖeka kple mí ale be míade mía nɔvi amegbetɔwo gbɔ le teƒe ma gome. Míeyi edzi le Filipi dukɔa katã me, vevietɔ le ɣeyiɣi sia me. Esime amewo anyigba ʋuʋu gblem le wo ŋuti. Míele mía katã míakpem ale be le mɔ sue aɖe nu la míate ŋu akpe ɖe mía nɔvi amegbetɔwo ŋuti. Eye emɔ sia mɔnu si míato awoe la, mía awoe ale be Mawu ƒe dɔmenyonyo la nade mía gbɔ. Eye mía katã míaɖe gbeƒã Mawu nuso katã tɔ la. Mina míakpɔ modzakaɖeɖe aɖe tso nu geɖe siwo le dzɔdzɔm le míaƒe agbewo me la ŋuti si eyiya ɖoɖea gɔme be menyo o. Gake susu bubu aɖe li si wòdze be míalé ŋku ɖe eŋuti vevietɔ. Dzɔdzɔnyenye si Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe la gblɔ be ne wòanye be míelɔ Mawu la, nuawo katã ti woa dɔ na ame siwo lɔnɛ. Ale siwo gblɔ nɛ enea, esia eka ale wo susu bubu le. Mina míakpɔ fefevi aɖe ko alo modzakaɖeɖe video aɖe tso nu nyui siwo wòdze be míalé ŋku ɖe eŋuti kple nu siwo katã dzɔ le míaƒe agbeme la ŋuti. Iya, ayos ka lang ba? Hindi ko mo alam kung Leki elisesia. Nye menyo. Leki ala nye wɔwɔ mu. Eyiya ɖo me la, ame siwo míenya o la wosea mía gɔme nyuie wuna. Ate ŋu agblɔe na nuti na le susum lena. Nu katã agbe le sesem ale gbegbe. Ame nyuie menye. Nye nyemele vɔ aɖeke wɔm o. Enɔ mele asinye o. Eye le ŋkeke si va yi la, wonyam le dɔ me hã. hello? Wala pa nga. Hello. Ilang linggo na akong naghahanap eh. Hado. Mele dɔ dzim kɔsi ɖe geɖewoe nye esia. Ako wogbenye xɔxɔ. Ɖoyi enya ame aɖea. Elabena nye ga le vɔvɔm. Dze be maƒle atsike na etɔnye no ano.
alia ola onyo akpe Yes, hello. hello Sasaki apa to Sasaki enyi I understand. Okay. masa agoma Hanggang ngayon, enyo akpe gede di pa rin natatanggap. kron le fifi maha nana kamali o umalanya homda doda kama o enya avi ama hachocho puma bia vela anyigbaji da kanya ya tow eye ede ha ala kasnoto po akpagoma Pakiramdam ko na nga, anyanu simaja crow maabante sa buhay. Tapos, ayun, masala maba nya patuloy na. numalaji jamnam o yela nu jojo adoma na panu jojo siaw la nya ham la magbay ala ba fifia ko nukula fifi makopom na la mabu achoma po o nukaka silava klido senya Ang dami ng problema. Nakakapagod lang po. enyeya ku khegado la fudam anyanusi dedite amanuti alagbagba na wanyaba na drop on ko siala kaka mawa nusi jena ya taw o majebe mia drop on la agbasia madada o la ba amesio doma mia drop on la ay abusu suchu anula ay nusi la ngogbona la Salamat sa Diyos sa paalala. akpen mau da wonu promanyalata Sabi ng buhay. Naniniwala ko na agbesia godo baba makwese hindi papayag ang Diyos na api pa din tayo dun. It's a matter of perspective, Iha. lanana pa agba mama Ang nasa tuwid. pukpekpe mano anyi o ekpe ya eka wo susu sila asiwo ama jojo pe didi enye jojo nyenye sie na wanyebe nusi na la susu ba nye vonla zigede la wonto wo nyonyo yi dai miga na mia no egbede de ko popo ke bo mia abu echo si gbona kple nkeke siwo la kpledo fukpekpe si le fifi fukpekpe siwo matomi le fifi la meje jijo si wa dede go afia le mia nuti le choma la o mau pododo Pangalan mo, Iha. abe open kodi Sabi nga ni Nay nung nabubuhay pa siya, ikaw nagpangalan sa akin eh. esima nonye la agbela Julia. aglobe awenya amesi chonko na mi Ang nagbibigay sa tao ng positive thinking, yung trust, nusi na amagbato susu sinyula eyenye nudodo unless there is trust, de nusi ji okoselata ng negative na nudo de maunu mali ola wo susu bubu manyu esiayo abela kwadon malastron todoma na wanyebe mieko mianyo jisela mia asusu vo o nyi mokpokpole mia se la ba mi doji de mia nyu nusi apipi onya abela kwadon ma amesi tuhwa de nawo na ko ajisia akwa ajiseba akwa asasa na anyigba vuvu joha magba o kwa no gboba anyigba vuvu gbonala onu tifafa ano wo susuma ba wo apola ma agba na anyigba vuvu jo alika asasa magba alo o yeta susu gbegblã ɖeke manɔmɔ o no wanye be nuɖo ɖe nunu le me le mawu ƒe akpadzi ehia xɔse wotso esɔ kple ali naɖo nu ɖe nunu naɖo nu ɖe mawu nu esia nye xɔse ƒe gɔmeɖeɖe Hebritɔwo 11:1 xɔse enye dzidodo ɖe nu siwo kpɔa mɔ na nu
kple kaka ɖe nu siwo mekpɔna o la dzi. Xɔse enye dzidodo ɖe nu siwo kpɔa mɔ na nu kple kaka ɖe nu siwo mekpɔna o la dzi. Xɔse enye Meron kang kapanatagan, meron kang trust, ay nawawala yung fear, nawawala yung agam-agam, nawawala yung preoccupation, yung mga pag-aalala, naaalis yun eh. Pagka meron kang tiwala. Ngayon, paano tayo nagkakaroon ng hope? Paano tayo nagkakaroon ng trust? Para maalis lahat ng duda, mga alinlangan, mga takot, mga fears, mga agam-agam. Paano tayo nagkakaroon ng faith o nung trust? Basahin natin yung sinabi ni San Pedro sa ikalawa. Aleke ndodo alo xɔse anɔ mía si, mina míaxlẽ nya si Petro gblɔ. Ta ɖeka kikui asieke, Petro ƒe agbalẽ evelia. Eye nyagblɔɖi si li ke sesẽ wu la le mía si, eye nyewoe nye bena miekpɔ edzi abe akaɖi si le keklẽm le tsyɔtsyɔƒe ene, ela se si me nu la ke eye nuklẽɣletivi la dze le miaƒe dziwo me. Nyagblɔɖi nya si nɔ apɔstolowo sie nye be nyagblɔɖi si li ke sesẽ wu la le mía si, Mawu ƒe nya woɖo kpe edzi. Ale be woaɖo dzi ɖe enu, aɖo nu ɖe enu. Egblɔ be nyagblɔɖi Mawu ƒe nyawo la godo ava eme. Kaka ɖe dzi le asiwò be edzi ava edzi, ele eme va ge. Ele be naɖo ŋu ɖe Mawu ƒe nya nu. Ne eɖo ŋu ɖe Mawu ƒe nya nu la, dzimaɖitsitsi aɖeke manɔ anyi azɔ o. Ne miexɔ Mawu dzi se, mieɖo ŋu ɖe Mawu ŋuti. Esewoe nye nu siwo nye dzɔdzɔnyenye si le Biblia me. Le UNTV míakpɔ esiawo kple yaʋala vovovoawo katã dzi. Miate ŋu alike alo ashare míaƒe nufiafiawo eye asubscribe na mi. Mí le nusrɔ̃ge atso esawo ŋuti le ƒe Dzinuenyia ƒe ŋkeke 8 gbe. Enye Ghana ƒe gaƒoƒoa ŋdi ga 11. Ake la, míegawɔ dodokpɔ, dutoƒo dodokpɔ aɖewo. Ɣeyiɣi aɖewo la ɖe ahedada ta, ame aɖewo enu kpena wo. Alo žele si woƒe awu siwo do menya kpɔ abe ame bubuawo tɔ ene o. Le dodokpɔ wɔwɔ sia me la, dada aɖe kple emamea yɔvi enu le wo kpem be yewoayi ɖe nuɖuɖu ƒleƒe. Ye ta wo dogo le nu biam. Mina mía akpɔ nu si mía nɔvi amegbetɔ aɖewo wowɔ. Gusto ko po yung may tsokolate. Ah, yung may tsokolate. Alin dito? Ito bang gusto mo? Kaya lang, madosing tayo. Chocolate. Míawo la míeƒo ɖi. Míate ŋu abia ame bubuwo be woaƒli na mí. Elabe míawo míƒo ɖi. Mía ŋuti ƒo ɖi. Mina míadi ame bubu aɖe. Ma'am, excuse me po. Sandali lang po, ma'am. Kasi Madota flache. Anu le nye kpem be mage ɖe aƒea me
tepama atobia yo nye bi aple nana nyom nye la papam o yeta ateng anu afia la ba magada manao ma plinami ayom ayo biachu asinya be de majiba ma aple nuna avia maha atobia yo bi maha la bo mateng agada no adrapo maglobo wateng ayema hafi Chocolate siguro. Sige po. Opo, sige po. May anak kasi akong maliit din na 4 years old. So, syempre gusto niya mamili. Devi de la nya asinya ako apa ana. Godo ne bi aple nana la. Galawusi magloba maka fada eta. Mananu na napa amamau. Enyela dwawom yeta mananu. Nyakata mieto fukpekpoma. Na yung Diyos na magsukli sa'yo. Enye benen nanu no via magba tola mawi ado tepenao. Nahiya lang po kami pumasok sa loob. Pwede po ba pakibili ng birthday ng apo ko? Nahiya lang po kami pumasok. Nyak bemyagada afama. Dia teng aprenana na tobia yo vinya ganya sia. Ateng agada ama. Enyo akpenao. Ma'am, may nagsabi po sa amin gusto pong bumili. Ayaw daw pong pumasok. Amada Gblɔ na mi be. Wodzi be yewoaƒle ŋu. Mekpɔe be ama eƒe awu ƒo ɖi. Ta medzi be yeage ɖe me o. Ye ta megblɔ nɛ be nege ɖe mee. Ate ŋu age ɖe me. Para orang pun galit din po kasi hirap, ma'am. Siyempre po pag nakita po natin ganun yung Nyaha macu ahadadama. magkukuha sana lang po talaga tayo, ma'am. Bilang tao na rin, siyempre. Yeta. Nemi po amade la ahadam la. Mi jinam nyak pada anuti. Tapos alam niyo po meron po kayong kayang tulungan po sila. Amakaki nakpo. Nakpo ba yateng akpada wunuti we. Kahit wala pong social experiment pong ganyan. Basta pag nakita niyo pong mahirap. Kwa na wanyebe miewo dodokpɔwo aɖeke o. Jalesi amanye hiatola mina miakpe ɖe anuti. Makisuyo sa inyo. Kasi papabili lang ako ng milk tea. Nahiya kami pumasok sa loob. Dito po. Pwede pong maka Inaano lang po sa akin yung nahiya daw siya pumasok na bumili ng milk tea sa loob. Nahiya po kasi pumasok sa Anu pibe ya gede ama. kasi ano kami. Okay lang po yan. Hindi po, baka nahiya po kami pumasok. Anyo gede ama. Ito po yung pera, oh. Isa lang po para sa bata. Aganya siya. Magang sa loob din sa kalooban ko.
tulungan nila. enyo ŋutɔ enye seselame nyui. Kasi nahiya po kami pumasok doon. Ɖe aƒle nu na tɔgbia yɔvinya. Enu le míakpem be míage ɖe xɔa me. Míele ʋeʋẽm nyui o. Ye ta enu le míakpem be míayi ɖe eme. Si tatay po kasi is nagpapasuyo magpabili ng milk tea kasi nahiya daw sila. Ame tsitsia be maƒle miniki na ye. Labe nu le wo kpem be yewoage ɖe exɔa me. Labe wokpɔ be yewo mele nyui o. Alo yewo ŋuti menyo o. Wogblɔ yewo mele ʋeʋẽ nyui o. Ye ta edze abe akpe ɖe wo ŋuti. Ziale si nu si wobia la menye nu gbegblẽ wonye o. Ebe maƒle miniki ƒe eti na etɔgbia yɔvia. Eta ziale si míenye amegbetɔ la, ne míakpɔ nublanui na amewo la, esia ko xeye. Hanggang maaari tumulong tayo sa kapwa para din sa lahat, para mayroong kabutihan sa lahat. Na míakpe ɖe mía nɔvi amegbetɔwo ŋuti. Enye seselame nyui hena nɔviwo amegbetɔ. Elabena le wo agbeme la, nu nyui aɖe dzɔ le wo agbeme eye nete ŋu kpe ɖe nɔviwo amegbetɔ ŋuti. Abe ale si wogblɔ le Yakobo ƒe agbalẽ la me. Subɔsubɔ si le dzadze le Mawu ƒe ŋkume eye nye be woaɖasra tsyɔ̃eviwo kple ahosiwo le woƒe xaxawo me eye woadzra ame ɖokui ɖo ɖimaƒomaƒoe tso xexea me. Efia be ehiã be nakpɔ nublanui na ahosiwo, tsyɔ̃eviwo, manɔsitɔwo. Esia le be wòasɔgbɔ le míaƒe dziwo me. Nu nyui siwo katã wɔm míele, woŋlɔ wo ɖe dziƒo eye ne nuwuwu va la, woadrɔ ʋɔnu mí le míaƒe dɔwɔwɔwo nu. Elabena dɔ nyui wɔwɔ si míewɔ le anyigba dzi si tso míaƒe dziwo me la, woŋlɔe ɖe agbegbalẽ la me. Nyaɖeɖe fia ta bla eve kpikpi eve eye mekpɔ ame kukuwo, ame tsitsiwo kple ɖeviwo le tsitre ɖe fiazikpui la ŋgɔ eye woʋu agbalẽwo eye woʋu agbalẽ bubu aɖe si nye agbegbalẽ eye wodrɔ ʋɔnu ame kukuawo ɖe nu siwo woŋlɔ ɖe agbalẽawo me le woƒe dɔwɔwɔ ŋuti la nu. Yeta dɔ nyui wɔwɔ siwo míeƒo ƒu le míaƒe dziwo me, esiawo ŋlɔe ɖe dziƒo. Abe ale si wogblɔ le Hebritɔ ta 10:9. Elabena Mawu menye madzɔmadzɔtɔ be wòaŋlɔ miaƒe dɔwɔwɔ kple lɔlɔ si mieɖe fia le eƒe nukɔta le esime miesubɔ ame kɔkɔewo eye miegale edzi le wo subɔm la be o. Yeta migana mía aŋlɔe be o. Abe ale si wogblɔ le lododo ƒe agbalẽ la me. Egblɔ be megate nu nyui hiãtɔ nenye be nutete le nuwo na ewɔwɔ o. Megate nu nyui hiãtɔ nenye be nutete le nuwo na ewɔwɔ o. Le ɣeyiɣi sia me la, mía nɔvia ɖewo woli kpli mí le ka dzi le Laguna. Eɖewo wole San Pablo City kple Nɔviŋutsu Benedict Galasa.
Alaba miakata miateng ada mianovia mgbatobo. Nɔviŋutsu Benedict. Magandang gabi po kuya at magandang gabi sa ating mga taga-subaybay. Kuya, ngayong gabi, hindi po tayo nag-ikot kuya kasi gaya po ng inaaral po sa mga... Efiena okuya. Hindi ka na kailangan lumayo. Lumingon ka lang sa paligid mo, yung mga nakikita mo, nakakasalamuha mo. Pag nakita mong kailangang abutin... Doko miedi chavieko. Nami po amade ehiatu la. Nyateng akpadawun. Nyano vyo dumotora ka. Global amade ehiatu. Mala kwadan biam o. Gakala to mau pa nubla nuko mala. Ayomi, Nɔviŋutsu no jina nye esia. Opo, si Ate Lenny po ay nakikita ko po at nabibilhan ko po sa may bayan at nakikita ko po yung kanyang kakulangan po sa puhunan at dahil dun po Mapo apa no Lenny. Dahil meron po siya isang anak na kasama sa bahay. Mapo apa hiya si tui. Dahil nagtsatsaga nga po siya sa araw-araw para lang po may pagkain sila araw-araw. Wala man po akong personal na maitulong. Alam ko po na may mga kapatid na po sa MCGI na handa pong tumulong. Nyantoya, nyamateng akpadang o kakamenye benobyo le miasi le MCGI lama. Le klalo bewa akwo padang le mosuyadan. Apa no Lenny ala anago dram. Ka asimye va agbola. Mi kwebe nda drabu bado gala agboha. Ala amabubu ada penudram. Eye ala adram hana vida si wakbo. Mebieba nenie okpona gbetsi agbe maha. Cho gawi de kelendi basada ga tema. Awebe nye kwiva afisiala bo apong nami. Apa no Lenny nye esia. Efienao novi. Alo apa no Lenny. Nyawo mienye Members Church of God International. Majiba manya. Homa nenye na za alo wo ajodoga nenye na za. Yung ano po, yung pong ano sa ngayon po ay 500 pesos lang po. 500 pesos po ang inyong peso alofa atoy maza. Tinutubo ninyo dyan sa isang araw. Ka nkakada kajide nenye na bona. Ano ho? Hindi ho kasi pare-pareho. Minsan ay 150. Manyag basiag ba makpona gama da kapu mavio. Iya dola a lofara kabla aton alo alofa ava. Ano po, 300 or 250. 300 or 250. Kayo po'y walang kasama na ibang naghahanap buhay para sa inyo? Wala na raw pong ibang naghahanap buhay. Wala po. De amabubuado lila wado. Panada ngwa. Ikaw. Tubo, magkano na ang inyong naibenta? Agbade nenye nadra. Huma nenye la asyo. Yung ngayon po ang benta ko lang ay 600. Ang tubo ko doon ay 150. 150. Madra alofa ada ayenya bibia anya alofa rakabla atong. Ilan ho ba kayo magkakasama sa bahay? Amane niya liklo la apa ma? Ano po, dalawa lang. Yung pong anak ko. Ama abawi. Saka po ako. Pagka po nagtitinda kayo, sino po? Vinya ada la dolam. Wenyan toha alo dono vi unya. Kaya sinaran drum mekila apa mekli. Bali po yung kapitbahay ko po yung mga pinsan ko.
kapitbahay nyo, yung mga kamag-anak. Tenye pa vi. Tumitingin-tingin sa kanya. Kayo ho ba ay naghapunan na, Aling Lenny? Aduo fieng duduo kwa apa no Lenny. Ano lang po, nagmerienda lang. Merienda lang. Sige po. Meron po kaming kaunting pagkain din dyan, ano? Para may pasalubong na kayo sa inyong anak. May food pack na po tayo pang hapunan po ninyo at ang inyo pong anak. At meron din po kaming kaunting grocery items dyan. Ang dudu ada dalam nya bola fima hana wo fia nu dudu. Akla nu nana bo ada apa no Lenny. Aye miecho asiklo hama kple nkuma chovo face mask. Miecho iha pada anuti la afima. Awe makbom yala. Nusi nuti mie dua jido aya nya nusi mabwate ngawanami ya tamigana myanglo gbedodo daba o aya miado bebi epenyawo na adogo yinu dragade. De na dana wo ndradralu alo kwe na kune ko adiko no dadra. De madane. Yeta nu danu la afima na we. Meron kayo magagamit. May ginagamit kayong timbangan. Meron din po kami kasing kaunting dyan, para magamit ninyo, para sa pagtitinda, may timbangan po tayo dyan para sa inyo. At meron po tayo nu danu ada ni chove na obana tem aza na makamol kutokura ka. Pagkain, meron pong kaunting nakayanan tayo dyan. Ang MCGI po ay magkakaloob sa inyo ng isang sakong bigas. Yan. At para po kayo mayroong pandagdag sa puhunan, Aling Lenny. MCGI la au ala mol kutokura ka nago alaba wachoga akbada nutiwo ha. At maidagdag sa inyong kita at puhunan. Kung ano man po yung pwede ninyong maitinda, mapaikot nyo. Meron po kaming pagkakaloob sa inyong maaaring mapaikot ninyo na 5,000. Nuka kedram na lo. Nyela ga choga na peso akbe aton. Alaba na teng azen acho adowu ajoe. Esi ajena wa apa no Lenny. Ateng azen hana wo ajo dodoma. Marami pong salamat. Malaking halaga na po yun. Tsaka po sa timbangan. Akbegada esi akbegada ngada unya gasia sogbonto. Nya doko hona nu danu mama konon nu dubawo dame la doko ma rene hafizana. Ita akbegada. Lama pombe akpomnya pa program la UNTV ji. Lamya pa yapa la oji. Meron po kaming ibibigay sa inyong isang tablet, para aye na obana teng akwe hojila nya na tablet reka. antabayanan nyo lamang siya at si viewer ateng azafa dito po sa amopong niya azin acho akpomnya pa program la le MCGI Channel la kple UNTV. Salamat sa inyong panahong ibinigay sa amin, ha? Esia eje na wa apa no Lenny. Akbegada na gamasina nami bemya apo nukleo. Marami pong salamat. Salamat sa Diyos na. Ito nga po ang gusto ko nga pong makapanood noon pa. Kaya lang po wala po akong Wala po ako. Nya majiba ma akbo esia chaya. Kakela. Dokwe esma phone mala sinyo yetai. Yo kama la mokpom azomba akpo video acho esiama yena monwa dele miato awo bepada mbubu adala miapa takpo ala miapa takpo mawo kono yayi ava apo miapa agbo ko alaba nu sianu si ya la ntete banami ba miato awala nya adu nya gbo dan maka miapa digita pa do yopa ali ana la dolam ajibe apo nu miapa dokitawo esia ukata fan alaba adu aja kliwo alaba nak monwa adali miato ato awo ko pedang ada na va wala masanya ugbo alaba miato awo miapa doda asinawo akbe ba mon kokos ya po disumia si alia alaba miato
ada bowo ye miezu do nu suada hana mau pada menyunyu bahwa asu akpa gada nau apa no leni yem la gbadomda da nu sianu si ahanyu vina olata enyo Nɔviŋutsu Benedict. Salamat po at salamat po sa Diyos din po. At kahit po ganda rin po ako, hindi po ako nakakalimutan. Mahal po namin kayo. Yo apa na mau nyamang asiaba o Sa pamamagitan po ng pagtutulong-tulong ng ating mga kapatid sa MCGI. Yung kagaya po ni Nanay, yun, ngayon lang din po namin nalaman na yung timbangan pala ay hiram lang, ay malaking kaalawanan na po sa kanya. At mayroon po siyang magagamit na mas maayos-ayos. Vivia kwe minyebe apa nu danu si wazana danu dudu kona la de wo haya ne Vivia LSC eye ga si wazan acho ado ajo ha LSC evia nto ha nya evito kia da lo nya tafla che nya chebe anya dolevi da visia ye ha atem akpo gomala siama akpen mawu be mieten kpede mieno via magbeto nu ti vieto apono leni cho sam Pablo Laguna akpe kada na mawu kuya eye miapa Dɔmenyowɔwɔ ule ajijim na maka kple miano via ukata cho MCG apa takpama kple novisio kata cho MCG pe hamla kata mala miatem aglobe cho esiaji vasre mavo mienye adegbo enye adegbo pupu na mi la hasiama mielo kuya akpe na mawu Yang masikap sa mabubuting gawa, Diyos ang sandigan, MCGI Sejabat International. Akbe nak mau. Akbe nak mau novio. Novisio na cho San Pablo City. Ola kaji plumi. Akbe mi po gomala na fono siama. Subo ka keme amade ano alo enya o budget o nutila pa budget to vovo mosia monu si nyata ngato awo kwekpada musi la nya panu tetemala nyata awe nya pata ko kata la bubu nami amenya la Philippe du kwamo kabong la kapa akpa kata ya tato apato la pa pada planu dan ko malam nya pada nyanuti takolaba home gadola banai Laguna wawula na eva do du pe nyaw bola ma sobo na wala ajukoma ma o alon to ma o eta anya fupepe to gandama hana alesi watung awodo akpedo pupu ma po nya hyawunu we ba MCGI la ayida upe tepema la ba MCGI la achoda la ama nya majen agbagbang to ba vinyo wa au wo pasku de dalan la ba mala susu bomba na iya da va ma chi voko kula nya ni matang awo do ada ke azo o Yung mga anak ko, yun ang nagbibigay sa akin ng lakas kasi hindi ka pwedeng vinyo la wa wede jipunam uya matang anata o alo adda magba o globa mala samnao jilada ke majibe viala na ato fupepe mama o vinyela makpochi o yeta amadaka mahom ba mawodo o maunya nublanu pola nyateng atu esiama jilala alia ulavava nya nyamateng agdasila vinya unutio nyamateng agblodi o krohana wanya ba wochivo hoho nya nyamajiba ma ada asila wunuti ba do awu o itala mwada nula mala pemda nya pumanuti ba siagba ma kuna nya keke jila joyem ba matang penada nya pumanuti nya nyamatan nan vinyo o alonusi nya ba mawanau
sabi mo napapagod ka, nahihirapan ka. Siyempre nandyan mga anak ko. Wala akong choice kundi. Agloba deditenu amala sasana godo vinyo la afima. Chambu bada kemali ma o chouba ma ada afwa nana labe ye wawenye nusi ma jiba giagba to gboba apotola la afima. Wakawa oda jifona mbama ejila agbasiama. Saking puso may lungkot sa buhay na ito. Ako po ay walang kasama sa bahay, nag-iisa lang ako. Ang mga kasama ko. Amabubuada kamaliklim la apa mawanya dadakwe la apa ma. Ay asevyo alo adadi wawo dadakwe liklim la afisia. But siagba majagba baba mawanana ko. Laba mateng atu madedi eyi yado amado nanu. Ang masasabi ko ang mga tao dito, nagtsatsaga lang din naman sila sa Losiko mateng aglonya ba. Amesiu la afisia o wajibodi vevieto. Amesiu usron la dowom la Dutoƒo. Kran na wanyaba mada ohala o jana gbagba bi wa kpona na ava api. Kundi ikaw aming ama. Ang hirap ng puso, lahat ng pangamba sa iyong kamay, Panginoon. Unahin natin ang Lord sa anumang pangangailangan natin. Di yun, pag ano naman tayo, yung Naba mia atada apatolan. Lai nyasia nyasila nyantila. Minamia atada anu maglamidio. Kay buti mo, Panginoon, ang iyong kagandahang loob ay ano mang pangangailangan natin, unahin muna natin siya at hindi niya tayo Nuka ke anya miaƒo nyawo minamia di etogba ma aglamidio. Esienye be miawo mi. Esronye nutsua xɔ atsike kple nunanawo kpekpeɖeŋu gã wonye nye le akpedana mawu ɖe sia ta. Salamat sa Diyos po sa MCGI. Nabigyan kami ngayon nga may binibigay mission. Akpena mawu na MCGI lata wova afisia eye miawo hã miekpɔ gome le eme. Miekpee be wo gbɔna dɔlélawo gbɔ kpɔ ge le afi sia awoe be míawo hã míva. Ay, nakakatuwa, malaking katuwaan para sa akin yan. Para sa akin yung maliit. Enye dzidzɔ kpɔkpɔ gã na nye ya. Ede anye nu sue o, kura ne nu sue hã wonye la elolo na nyia xoxo. Siguradong tuwan-tuwa. Hindi naman pwede na hindi namin bigyan dahil bata. Siyempre bata, hindi natin pwedeng sigurado. Godo neva ɖeviwo ƒe akpadzia mate ŋu adzɔ be ma akpe ɖe wo nu. Mia yɔviwo wole kpɔ ge. Yeta menye nye ɖeɖe kple srɔ̃nye ɖeɖe koe o ke boŋ mia tɔgbia yɔviwo kple mia mamea yɔviwo dzila dzɔwo be nu si le mia si.
Oh, nagpapasalamat naman ako lagi sa Diyos at sa MCGI. Ese mala akbedam nak mau la MCGI popopwe. Akbe gadanami. Nam yawo kple miaƒe tatɔwo sia. Akpe nak mau nenema kena MCGI la. Kung wala ang Panginoon, hindi mangyayari ang ganito eh. Kayo ang makakasalamuha ko. Ibiyerang pagkakataon nito. Esia anyamon poposima boo. Akela pepe henamila nyebe MCGI Digital Clinic alo amis ebena apung kple dokitawo apung atso miaƒe dɔ le nyawo ŋuti la mia awɔ ayɔ fa gaɖeke ma aƒoe miate ŋu ayɔ miaƒe kaƒogbodzetsiawo eye ake la miaƒe Dutoƒo Xɔsemesenusɔsrɔ nusɔsrɔ tso mia aƒetɔ Yesu Kristo ƒe sewo ŋuti sia ava eme ƒe dzinuenyilia ƒe nukeke nyia ƒe akpe eve kple blaeve me le Yawoɖa gbedzi anye Ghana ƒe gaƒoƒo ŋdi ga 11 mi ɖe kuku mia alike eye mia amen na amewo eye mia subscribe na MCGI Channel. Eye video vovovo le afima si miate ŋu akpɔ nusɔsrɔ̃ tso Mawu ƒe nyawo ŋuti ale si wòdze be miaƒe agbenɔnɔ anɔ Kristo ƒe nyanyui la nu eye le akpa sia gome la mie le akpe dam na aƒetɔ la ake eye nenema ke hena mɔnukpɔkpɔ nyui si woga na mi nenema ke mia nɔvi siwo katã le Laguna na mia nɔvi siwo nɔ ekadzi kpli mi akpe na mi. Bet mili plimi nenema ke mia nɔvi siwo netso keka ƒe akpa vovovoawo mi edzi anɔ keklem akpe na mi akpe na ame sia ame si kplɔ miaƒe program sia ɖo le efie sia bubuwo kple kafukafuwo katã Mawu tɔe wonye tegbee ke mia agble hadzidzi aɖe ɖi na mi si le egblɔm na mi be nu siwo le agbe sia me la womate ŋu atsoe sɔ kple gbedodo si Mawu do na ame siwo le esubɔm la o. Hadzidzi sia gblɔ be krɔ ne wòanye gobiƒi aɖe wòanye eye mia nɔvi nyɔnu aɖe nye si adzi na mi. Mikpɔe mikpɔ woƒe dzidzɔkpɔkpɔwo eɖe ɖeɖitamenu ɖa. Dzidzɔkpɔkpɔ ƒomevi aɖe nɔ anyi ne nàkpɔ ame siwo melɔa nu le wo gbɔ o la. Naghihintay na
Muli po mga kaibigan at mga kapatid, kami po ay nag-aanyaya Aka xɔlɔ̃wo, nɔviwo, mi le miakpem be le miawu míaƒe kpekpenu kple gbedodoɖa ada akpe na Mawu be edzɔ mianu le míaƒe dɔwɔnawo me. Kuviawɔwɔ ɖeka kple mi la, ke mina mía katã míado gbe ɖa. Mía Fofo si le dziƒo, le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, ake la míele akpe dam na wo, elabe míete ŋu wɔ dɔdeasi si nètsɔ na mí to wò kpeɖeŋu me la, míete ŋu to míaƒe subɔsubɔdɔwɔna me. Dzidzɔkpɔkpɔ le mía me si míate ŋu ase le míaƒe dziwo me. Akpe na wo Fofo ɖe wò beléname si lém nèle na mí katã. Wo be mía nɔvi amegbetɔ geɖewo le fukpekpewo me tom le agbe me. Dzimaɖitsitsi geɖewo le xexea ƒe akpa vovovoawo, gake sia yi nele afi ma be yeanɔ kpli mí eye yealé be na mí. Aƒetɔ, naneke meli míate ŋu atsɔ aɖo wò dɔmenyonyoawo teƒe o. Ke xɔ nu si tso míaƒe dziwo me, míaƒe akpedada, na akpe ɖe mía ŋuti be míayi edzi anɔ wò se kɔkɔeawo dzi wɔm, eye míade mía nɔvi amegbetɔwo gbɔ. Míɖe kuku aɖo ŋku ame siwo amewo metsɔ ɖeke me na o la dzi. Mía nɔvi amegbetɔ siwo dzi kpɔm womele o. Hiãtɔwo kpe ɖe mía katã mía ŋuti. Eye nu siwo me to mí le ɣeyiɣi sia me la, efia nu mí ale míase wò lɔlɔ̃nu kɔkɔe la kɔmee. Eye ne mía asubɔ wò, akafu wò, azu dɔwɔnu na mía nɔewo, ale be míana woate ŋu ase wò dɔmenyonyo la le wo ɖokui me. Ame siwo le dɔmenyowo wɔm kpe ɖe wo ŋuti, nenema ke mía nɔviawo hã. Wo ame siwo tsɔ ɖe le eme, ale woalé be na ame bubuawoe. Ame siwo le nuwo wɔm ɖe lɔlɔ̃ ta, mía katã míanɔ wò dzikpɔkpɔ te le míaƒe agbemeŋkekewo katã me. Fofo, míele akpe dam na wò le mía Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Ang walang hanggang pag-ibig ng Mina mía axɔ lɔlɔ̃ mavɔ si tso mía Fofo Mawu la gbɔ le dziƒo, amenuveve kple dɔyɔyɔ, ɖekpɔkpɔ si tso mía Aƒetɔ Yesu Kristo gbɔ, kpakple gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe ɖekawɔwɔ naɖu míaƒe dziwo dzi tegbetegbe. Amen.
pag-asa sa bayang pinagpala, isang buklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin ang patunay ito. Ang ating lahat ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hinirang. Ang bayang musika
Ika'y nalulumbay dahil sa iyong kahirapan, sa iyong pamumuhay. Nadaramay parang walang gumagabay. Huwag mawala ng pag-asa sa mga kasaurian. Tumalikod lamang sa mga kalayuan at tandaan na siya'y naroroon. Abot tanaw kanya, huwag mong isipin wala ng pag-asa, pagkat siya'y maawang loob, maawaing Ama. Tanggapin mo lamang dakila aral niya. Magtapat sa tungkulin at huwag hahayaan. Pasalamat na handog sa Diyos Ama'y huwag mong kalilimutan. Huwag mawala ng pag-asa sa mga kasaurian. Tumalikod lamang sa mga kalayuan at tandaan na siya'y naroroon. Abot tanaw kanya, huwag mong isipin wala ng pag-asa, pagkat siya'y maawang loob, maawaing Ama. Tanggapin mo lamang dakila aral niya, na siya'y naroroon. Abot tanaw kanya, huwag mong isipin wala ng pag-asa, pagkat siya'y maawang loob, maawaing Ama. Tanggapin mo lamang dakila aral niya. Tanggapin mo lamang dakila aral niya.
can feel your love in every beat of my heart. I have seen your ways and how you guided my path. My memories cannot remember how many times I made you suffer, but you have left me never. I know you're always there. From now on, till the last breath of my life, all I want is be with you and never leave your side. No matter how it will be written, no matter how it will be done, I trust my faith upon you. Give me the story of my life.
In all my battles, you shielded me with your arms. And when I shivered, you have warmed me with your hands. I felt the strength inside my being. You lifted me when I was falling. You have made me what I am. I owe you everything. From now on till the last breath of my life, all I want is be with you and never leave your side. No matter how it will be written, no matter how it will be done, I trust my faith upon you. Give me the story of my life. From now on till the last breath of my life, all I want is be with you and never leave your side. No matter how it will be written, no matter how it will be done, I trust my fate upon you. Give me the story of my life.
Kahit na magtiis ng dusa at lumbay, kahit ang buhay ko'y bawi't gumalaw, kahit na maglaho, pati kaibigan, pag-asa'y may Diyos Amang papatnubay. Kahit na sigin at alimurahin, kahit na sino pa sa aking mag-akwin, huwag lamang sana sa akin ay bawiin. Espiritong buhay aliw sa paningin, buhay ko'y naglilingkod sa'yo, Ama, hanggang wakas pagkako'y magbabata. Ang samo ko at dalangin huwag iiwan, ang awa at kalinga mo'y aking kailangan. Sapagkat kayo'y nangangailangan ng pagtitiis, upang kung inyong magawa ang kalooban ng Diyos, ay magsitanggap kayo ng pangako. Ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya, at kung siya ay umurong, ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. Kahit na usigin at alimurahin, kahit na sino pa sa aking magtakwil, huwag lamang sana sa akin ay bawiin. Espiritong buhay aliw sa paningin, buhay ko'y maglilingkod sa'yo, Ama, hanggang wakas pagkako'y magbabata.
sa aking pagkabata. Tinuruan sa iyong salita, hinubog ang isip, pinanday ang diwa, kabutihang di masayod, sa'yo Ama nagmumula. O kay bilis ng panahon, kamususay para lang kahapon, malapit na naman na magdapit hapon, bukas di nasasapit pa, nakatulad din ng ngayon. Amay maawa ka sa akin, mga kasalanan ko'y iyong linisin, hibig ng puso ko mga dalangin, sana'y palagi mong dinggin. O kay bilis ng panahon, kamususay para lang kahapon, malapit na naman na magdapit hapon, bukas di nasasapit pa, nakatulad din ng ngayon. Amay maawa ka sa akin, mga kasalanan ko'y iyong linisin, hibig ng puso ko mga dalangin, sana'y palagi mong dinggin. Amay maawa ka sa akin, mga kasalanan ko'y iyong linisin, hibig ng puso ko mga dalangin, sana'y palagi mong dinggin. Ikaw lamang namang siyang lubos na magkaunawa sa akin.
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Sa lahat po ng ating mga kaibigan, mga kapwa-tao na nakikipagkaisa po sa ating sama-samang paglapit sa Panginoon, muli po amin kayong inaanyayahang sama-sama tayong manalangin sa pagkakataong ito. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo, narito kaming muli, Ama, sama-samang mga nilikha mo, nagkakaisang puso, na tumatanaw ng walang hanggang utang na loob sa iyo, Ama. Patuloy kaming nagtitiwala at kumikilala na ikaw ang kapangyarihang nararapat naming pagpasakupan at paglagakan ng tiwala sa buhay ng bawat isa sa amin. Salamat po sa kabila ng patuloy na paglaganap ng sari-saring mga kasamaan sa aming kapanahunan. Dagdag pa ang iba't ibang uri ng sakit na halos walang kagamutan. Nakapamumuhay kami ng mapayapa, may kapanatagan ng puso sa araw-araw ng aming mga paggawa. Ito ay may utang namin sa iyo. Udyok ng isang pananampalataya at pagtitiwalang nakilala namin na ikaw ay Diyos na mabuti, na kailanman ay hindi magpapabaya sa mga taong kumikilala at nagtitiwala sa iyo. Salamat po, nandiriyan kang palagi upang kami ay samahan at kupkupin sa bawat sandali. Hindi ka nagsasawang bigyan kami ng lahat ng mga biyayang kailangan namin upang kami makaraos na patuloy sa bawat araw. Ano pat sa lahat ng bagay, Ama, aming ipinagpapasalamat sa iyo, pati na ang pag-iingat mo po sa aming mga sambahayan at mga mahal sa buhay. Sa oras na ito, basbasan mo kaming lahat, lalo na ang mga taong naliligaw ng landasin sa buhay, na igugupo ng sari-saring karamdaman. Ama, maawa ka po sa sangkatauhan, lingapin mo ang mga taong nagkakaroon ng mga kabalisahan, mga taong nawawalan ng pag-asa sa buhay. Palibhasa ikaw po ang aming kinikilalang merong hawak ng lahat ng lunas sa anumang balisa ng tao. Sa
Iyo kami lumalapit, Panginoon. Ikaw ang aming dakilang tanggulan. Sana po, hipuin mo po ang aming mga katawan. Pagalingin mo ang aming mga karamdaman, ang aming buong pagkatao, pati ang karamdaman ng aming mga espiritu. Sana po, Ama, maghasik ang patuloy ng pag-iibigan sa puso ng bawat tao. Kung papaanong ang masama ay hindi tumitigil na maghasik ng pagkakapuotan, maghasik ng pag-aalinlangan sa iyo. Alam naming mas dakila ka po sa lahat. Sana, Ama, huwag mo kaming pagsasawaang lagi ng tulungan. Hiling namin sa iyong pahintulutan mo pong makaganap kami ng ayon sa iyong banal na kalooban. Sama-sama naming idinadalangin sa iyo ang mga nasa dako ng kalamidad, kaya hindi naman ang mga nasa pagamutan ng tao. Alalahanin mo po ang mga taong kumakalinga at nagmamalasakit sa kapakanan ng aming kapwa-tao. Gantihin mo sana ang kanilang mga kagandahang loob. Pagpalain mo po ang mga kaluluwa patuloy at ganap na nagtitiwala sa iyo at sa iyong mga salita. Tawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Inaamin namin sa iyo, nagkukulang kami sa iba't ibang kadahilanan. Huwag mo sana kaming itatakwil, Panginoon, ngayong nagpatawad na rin kami sa mga nagkasala sa amin. Sumasampalataya kaming Diyos kang nakauunawa ng lahat ng laman ng aming mga puso. Alam mo po ang ikabubuti ng lahat ng iyong mga nilikha. Huwag mo kaming pababayaang mapariwara, Ama. Sana makamta namin ang pangarap ng aming puso, maging dapat sa pangako mong buhay na walang hanggan. Sa iyong palad, patuloy naming inilalagak ang aming buhay, ang aming mga kapalaran. Salamat po ng maraming salamat na muli sa iyo, Ama, sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen. The majesty always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and ever. Naway tanggapin po natin ang walang hanggang pag-ibig at ang makapangyarihang bendisyon ng Diyos Amang nasa mga langit. Ang biyaya ng pagpapagaling at pagliligtas ng ating Panginoong Jesucristo, ang patuloy na pakikipisan ng banal na Espiritu, siya nawang bumabay at maghabol sa ating lahat, lalo na sa ating mga anak, magpakailan-kailan pa. Amen. Isang bagong utos ang sa